Bon bini na programa di Calidad di Cuido. Mi nomber ta Meester Dr. Jabert Dijkhoff y awe nos tin un tema tocante di medicina alternativo. E pregunta ta: e pashent tin derecho riba medicina alternativo? Si nos bay wak back den historia y si nos tuma Hulanda como ehempel, nos por wak cu tabata un berdadero bataya den un gran parti di pa bisa locual cu nos tin den ley awendia. Esaki ta pa motibo cu vooral den siglo 18, siglo 19, nos a ripara, of ja, historiadornan tambe a ripara, cu a bin un bataya den kico nos ta considera cientifico, no cientifico, kico ta traha y kico ta safe, sigur pa e pashent. Vooral na comienso, nos por wak cu medicina a sigui desaroya su mes den un, ja, contexto academico, un contexto universitario, cu scolnan, y medicina alternativo no. Medicina alternativo tabata wordo practica mas tanto door di personanan cu, ja, como hobby of como parti di nan profesion cu nan a desaroya riba nan mes, tabata trata diferente personanan cu, ja, a haya cualkier, ban bisa, condicion di salud. Esaki a haci cu un dado momento den e practicanan ey tabata existi esnan cu tabata probecha di algun pashent, cu tabata, na Papiamento nos ta bisa, tuma nan haci, tuma nan placa, y a crea un, ban bisa, un mal nomber tambe pa otronan cu kisas si ta haciele di un manera mas responsabel y mas profesional. Esaki a haci tambe un dado momento cu a bin un competencia basta severo entre medicina alternativo y medicina convencional of tradicional. Esaki nos no ta wak solamente na Hulanda, pero tambe na otro paisnan rond di mundo. Na Hulanda el a bira asina intenso cu un dado momento Hulanda a laga institui un comision pa investiga con por haci na reduci e cantidad di medicina alternativo. Dicon? Pasobra nan tawata considera nan, locual nan ta yama tambe na spañol charlatannan, hendenan cu ta tuma otro hende haci, ta tin e fenomeno di kwakzalverij, manera nan ta bisa na hulandes. Y gobierno hulandes kier a wak con pa elimina e riesgo ey bou di presion di esnan cu a studia medicina tradicional. Y mirando cu, ja, tur e inspeccion cu ta tuma luga, control, boetnan cu wordo reparti, no tawata duna fruto, no tawata duna resultado. Y asina e comision a bay buig riba e pregunta aki, a haci un evaluacion. Y 100 aña pasa, na 1916, e comision na Hulanda a saca un rapport y a informa gobierno hulandes cu ta imposibel pa eradica medicina alternativo. Pasobra ta parce cu e ta hinca den e hendenan, den otro palabra den e cultura, cu personanan ta busca medicina alternativo pa diferente motibo. Tin ta opta pa haciele di un manera mas natural, tin ta pasobra tin kisas un desconfiansa den cierto dunadornan di cuido convencional, kier men pa bay purba of hinca mas energia den purba eradica medicina alternativo no ta bay duna fruto, es mas, ta algo cu ta carga awa hiba lama. Y p'e motibo ey, gobierno hulandes a desisti di haci esey, pero toch no a haya un aceptacion completo. Ta te na 1993 cu a pasa e wet BIG na Hulanda, a hinca tambe den dje e derecho pa e pashent por scoge. pa medisina alternativo, ku no por kita mas e derecho di e pashènt pa por skohe pa un otro tipo di dunador di kuido ku no ta e dunador di kuido konvenshonal òf tradishonal. Na Aruba nos tin tambe e Arubig, e Landsverordening big, meskos ku Hulanda tin Wet big, ku ta prinsipal un lei ku ta regulá tur profeshonal den kuido, dòkter, enfermeronan, etcetera, ku kier bin traha na Aruba mester registrá promé ku nan por traha akinan. Den e lei ei, meskos ku na Hulanda, a inkorporá den artíkulo un e derecho di e pashènt pa skohe pa medisina alternativo. Esei kier men ku segun e lei ku nos tin aktual ku ta vigente na Aruba, e artíkulo un di Arubig, tur pashènt ku ta skohe pa bai over na un tratante alternativo, un persona ku ta duna medisina natural, etcetera, mag di hasi esaki. I di otro banda e ta krea e derecho tambe pa esnan ku kier praktiká medisina alternativo ku nan tambe por hasi esaki sin muchu problema. Esei kier men ku e praktikante di medisina alternativo por lanta su ofisina, por duna servisio na e pashèntnan ku ta deseá di hasi esaki. Anto nos ta wak ku na Aruba esaki no a bai ya kasi sin òf sin ningun muchu problema pa motibu ku e tin un komponente di historia i un komponente kultural tambe kuné. Si nos wak bon e historia ta bisa tambe ku den pasado na aki na Aruba e varios tin varios bron, varios resources manera nos ta bisa na ingles ku ta menshoná ku tabata usa medisina ban bisa di naturalesa. Nos ta yama nan awendia remedi di tera. I atrobe ainda esaki ta wòrdu usá na diferente partinan di nos isla, na Kòrsou, na e otro islanan tambe. Anto esei ta un komponente históriko ku hende di antigwedat te awokinan nos por wak ku semper a usa lokual ku por a haya den naturalesa pa por trata enfermedatnan, trata kondishonnan di salud i asina mehorá. Esei ta e base di medisina pa miles i miles di aña di e historia di humanidat. De echo, na ban bisa den tratadonan internashonal ku ta trata e kalidat di kuido, ta bisa ku mester respetá e medisina tradishonal di e pais pa asina por papia di kalidat di kuido tambe. Den otro palabra, si den e pais ta eksistí un tradishon fuerte pa medisina alternativo ku tin un nòmber, e e dunador di kuido konvenshonal òf tradishonal mester por respetá e desishon òf e eskohensia di e pashènt si esaki ta opta pa sigui tambe e tratamentu tradishonal alternativo einan. Asina nos por wak tambe ku na China nos tin e medisina tradishonal chines komo ehèmpel, nos tin na India e medisina Ayurveda, pero nos tin tambe na e kontinente di Afrika diferente diferente paisnan ku tambe tin nan propio tradishonnan ku ta usa medisina natural ku ta haya den naturalesa pa por trata diferente kondishonnan di salud. N'e momento ei, si e pashènt akudí tambe medisina tradishonal i ta indiká esaki tambe na e dunador di kuido tradishonal, esaki mester mantené e rèspèt tambe pa e eskohensia ei i no nesesariamente purba di bari fe mesa e opshon ei. pa e pashènt. Pasobra, atrobe, tratadonan internashonal ta bisa ku esaki ta un derecho humano, un derecho di e pashènt pa skohe kual sea e servisio ku e ta pensa ta sali mihó p'e òf e tin mas konfiansa kuné. No nesesariamente si e kier men ku tur medisina alternativo tin e efektividat di un medisina konvenshonal. E fuerte di e parti di medisina tradishonal, konvenshonal, ta ku tin un base sientífiko, ku hasi hopi estudio ku numeroso pashènt pa wak si en berdaderamente a base di sifranan epidemiológiko, ke men estadístikanan fuerte, ku sierto remedinan, sierto tratamentonan tin un efekto berdadero ku nos por midi ku ta duna mehoransa sigur na e pashènt òf e promedio di pashènt. Pasobra laga nos no lubidá, no ta tur pashènt ta kumpli ku lokual nan ta bisa na hulandes gemiddelde pashènt. Tin biaha mester desviá a base di kon e pashènt ta reakshoná riba sierto tratamentu òf sierto remedinan. I asina nos por wak tambe ku E ainda nos ta den un incertidumbre tin biaha den e, ya, ban bisa e situacion di cada pais, con e cuido convencional ta anda cu cuido alternativo. Y un di e motibonan aki ta pasobra tin biaha medicina alternativo por tin riesgonan, por tin toxinanan y p'esey justamente Konforme e derecho di pashènt mester traha mas huntu. Tin persona ta bisa mester traha di un manera holístiko, esei kier men ku ta purba di kombiná e dos sistemanan aki ku otro, pero a lo ménos si bo bisa ta traha huntu pa evitá ku ámbos banda por krea un situashon risgoso pa e pashènt. Un ehèmpel di esaki ta na Hulanda a tuma lugá un kaso kaminda ku un tratante alternativo a kita un pashènt ku kanser terminal for di bai su dòkter, for di bai e ban bisa e tratamentu tradishonal, a invertí hopi den e parti sikológiko, e parti di hinka hopi energia positivo ku amistatnan rònt i a biaha kuné asta i un dado momento a a repará ku e pashènt no ta a bira kasi inmóbil riba kama, a bis'é masha danki ami ta sigui mi kaminda i tres dia despues a bin enkontrá e pashènt den un estado hopi krítiko den den e hotèl, kamber di hotèl, a mov'é bai hospital kaminda ku el a fayesé tambe. Esei ta hasi ku semper mester traha huntu pa asina, ounke tin e derecho riba medisina alternativo, e mas importante ta tambe ku tur partidonan ta traha huntu pa bienestar di e pashènt. Pa konkluí, nos por bisa ku e pashènt tin derecho riba medisina alternativo hankrá den artíkulo un di e lei di Arobeg, pero tambe a base di tratadonan internashonal ku ta regardá kalidat di kuido.